reka duguhe ikaze uyu munsi muri The Cross Connect. Murakoze cyane. Witeguye gute kuririmba mu gitaramo cya Don Moon? Urabona hano hari abantu benshi cyane bategereje kubona wowe, bimeze bite? Nta mahoro kabisa, nditeguye, meze neza, na bande yose turi kumwe, biraza ko bimeze neza cyane. Ibintu nka bitatu wumvaga utegereje mbere yuko ugera hano ugasanga hari abantu benshi. Ibyo nari ntegereje nuko ndabizi ko hari buze kuba ububyutse budasanzwe, abantu bari buze guhembuka, bari buze gukira imitima, haza kuba ibihe bidasanzwe cyane na Don Moon nawe ariteguye gutaramira abanyarwanda ndetse no guhimbaza Imana hamwe natwe. Yes, twabonye utu video kuri social media uri kumwe na Don Moon, tubwiye nk'ibintu nka bitatu mwaganiye ku munsi we. Nahoze mwibutsa ukuntu ni namubonye mu Buhinde, twahoze tuganira tuvuga nyine ku by'umurimo w'Imana bisanzwe. Ntagishya. Ati Uncle Don. Oya ni blague. Ni blague ariko n'umugabo mwiza uciye bugufi, umugabo w'Imana kabisa. Imana muri. Yes, ubifata gute kuba mugiye gukorana kuri stage imwe none ahangaha umunsi w'ejo mwarahuye muraganira, urumva mumaze kuganira, uri kumva ubimeze gute kuri wowe? Ni byiza no kuri. I wish everybody would experience kubonana n'umuntu akunda cyangwa kuganira n'umuntu afata nk'umuroro model wiwe. Uriya mugabo rero ni intwari ikomeye, ndamushimira. Ijambo rimwe ku muntu dukurikiye. Ndabakunda cyane. Yes. Murakoze.